Pungkaham jotono no lam sokoti san channel phungai basa lakha basa khaino oko bai munung kai thang paikha mia je sungno lam soknai bai songnogo bai munung ta koni kumuni birmam kotoni bwsajak nga bokhai thang paikha dini phungai kheno bazar khaini nang hunai bin logi buri mas tongo bo baksa thang paikha ta ngai chengkha basa lainai mamui to mia ni abono tongkho abo chai pailai kha chawinai anba sakai thuka takha ang ri chomoi ri kha ngai ngai tongmai tini ni blog ani bai songnogo mamang pura 7 din ma tongnai tini to roibar da roibar hingke tan sombar hingke bai song sopainai pura sapta kaisa ma tongnai ang o jaga o selo bongrok kuno khaina kwrwi haino gana gini thang bere jano kwrwi ongkhorwi mangalak hingkai tini sari o khaito bo program thana po hingke bo thangka hingkai ang nogo sajong singnai pura ongko sari o thangoi nai aichuk rok phaina po hingkai asuk problem tongala haifano sajong naita ang takhe an bisano mai chari paikha tini phungai mase 2 bar khigabo bohogo derjak sido angkha to kongrai barimani bukung rok haino yogoi khora rok chen chung paijak hingkai tak saka o tv nai achuklai tonglai kha togo sojok taka nabar phai tabuk khai di bojorani thuwi bachakha tukuliya tini tangoi hingke tini salthana bolai kheno kwchang hingkai mia to phaidara bo horo tubolai kha horni agorta o hingke lumlai thangka chwng bungalo sam bagwi bono tukurliya angbo tukurliya olokhai te barnai sini hingke bo to tini gorji o thana kok tongmani thangna mano maya saimanliya tangoi hingke bini sutse sui rijak ang abo rarainja sadong kwrwi hingke di borok thui tongjak phran rwgui ri rok suwi wati wai ri kha te si thangka hingke ta uanjak tongo ang tak tamo kan thanai hingke moja bo sui rijak hingke nogo hingke ta kaisa rok phano kan thangma hingke oro khe je kaisa tui phaijago hingke hingke tabuk khe ang nogo tio phaikhe mamui songrana hinui bo thang jogini thana po hingkai to mamui rok songna arwknangano hingkai abo to mamui rok songui arwkana hinui nogo tio phaikhe tabuk khe ang yang obo hingkai ang je Kolkata ni tumani maichu rok sujakya tini suinai phango lakhai ribaikha twi sokori tongthong hinui sumani se ler suka kaisa kaisa ma so tangkhe bongni o jaga o ongko twi kwbang khe rohoka hingke kwsari poiam nosto ongoi tongkha po borok thangma dino no amtwui hai nosto ongoi rwkha po hingke ambagui ang kisa manage khe ma cholchi naita kisa kom khe ma sunai kwbang sunakai bathroom o thang ma susi naita hingke ambagui ang oro suitong bathroom thang suya kwrwk kwsari twi tola twi kwsari twi khaina ang kaisa kaisa khe ma suga haino tei kaisa karai sujakya kuobo hingkai ulo susinai hinui jotono manui kaisa kaisa khe ma subakhe aborok jotono kaisa kaisa ma susio ang mai songpainai mui boksai ririkha mui fatfat tam songnai songya kunchap mai angkhe bong fridge o kosai bai mui maising manui rok hingke abono ang bwtui khaina nai tongo tabuk kosoi hingke mui maising kisari bwtui khaina nai tongo bwtui khainani boksai ririkha andro chang uansukmani awando khulnani akonani lernai hinui bwtui no khai risinai mui borok hinui oro mui boksai ririkha kutukgui tongkha tamo yasa simi kutuksa tabuk khai bo ongkhor thangka mamui rok songna arwkbakhe kun mote chwng kwrwi tv nailai tonglaio Mahendra Singh Dhoni naite no bo thuka khe maijak khaino chwng thustu laisinai ang mai rok chabai akubainai tola phaikya ani cherai bai muktwrui thangka hingke bo thuya sini no bono ma khoro winai manui rok mwthangui nai ang mai chakha ta
maisa kheno bo mukri phaijaka hangka saka tongte tongte tv naite naite hangke bo thuka hangke chwng tola phailekya saka to kisu sobai akubai talar rubai bono bamde tunjo to kisu hangka yang nok bo talari rekha gate ta agin khabai jak hangke eko gunda sengui nai bono mokholi rega rakha gunda sukjak khota hangke mia thangmani second video mane part 2 video tabo yakari rekha salon duita phongo kaisi sari kaisi yakari rekha eklogi yakar male atang kan mobile space kom hangke eklogi video call ma khairna hanpano se ko an mobile jaga se jagliya ang khorang goto ka saman basa kisa kisa loru ama khorang sikon hangke ambagui duita part khaisi ka da je phirokman video no hangke delete rok bo khaina musungya tanda bo musungya kisa misa video rok no sakakna musungya hangka ba asike lama naike naithok asike jaga pahar rok amura rok habong hatai rok umsuka naithok bo yang sai sana moton yabo chinpara ayango hangkai haikhaikamo hini simse mokol basi tongso hangkai bufa hangkai horni 3ta sokmanya po basa gate da khulungmano sida ang emto khulna to nangnai hingke tobo hojaka ma thunaita mobile khunjo gana wana bo phone khaike hangkai ang sisa naijak hangkai tabuk tamui tongo 8:45 tabung sin kamjadam paithama kya thunaka thuimangka hepon tiporo thujak bola amuk tri phaya hangka satsako bin shoot lamjak rojak ya kubon roiklangni man kisi jingke tongthong hini hino emne horori rok fataro tonman chaya pho hebono angbo kiro thanan sakao amage thangli ang hangkai tongthong bina wati manjakeng phoni pan thangsi dong hangkai naigera na tabuk tam khaijono baisogno oro phan tv nai tongon hangkai bin gana tongya hangkai ayang kutiwi rok da room alada bola thumani alada ayang tv alada hangkai ang tv nai jeti bon khel khaibo maya hangkai naigera tak tam khaijono tak to thuyako ang saijong selemani takhe phungbai kha bo sokpai kha miyawo ang phone charge khaile ta kiroi bai tangai kiri hangkai miya to chwng kanayan bo sabai hangkai angko mobile charge liya hen login o cha angko battery komphan login tui thutika ama video call khaikya manai video call khaikya hangkai kok sabai ni last charge khai thunai hini himase manai be last video call khaimase bai koso ni nikolo sabsa ani suktiru hangkai kiri gala khamo olokhai tangai kiri kha hangkai orumo thumani chwng thuman rumo bai chwng thuman rumo ta arumo no taloi thwijak hangkai muitmani riri khata hangkai ngkholi ta ngamse an phone bo ani kheno horo 11% khaise ang mukri thangka hangkai charge rok khailiya tiki ono hintong tiru ta hingke bo sokpai kya joko bo sokpai mase bokol khaimase an phone je hawleya po hangkai yang tekhe kina kina thangini sina telam suja dok thok thok khaise ang sijao ani khaise telam ta telam mo thok thok khaise ang sijao nyai khulugoi chabi simji khitar mari se ko charai ba sana ke hanu hangkai ani khaise hapai se bo hangkai miya amba video pairi ri malaya thuya mukri thangyang tongmani no haipono thukata mobile bolia karenya thunan chesta khaikata hangkai pakhen bokhai bosajak bai bor tharinyai hangkai mama bo khiri rekha pungai ke hangkai khiyong surbai ara asur toni rekha hangkai o mama tukujangnai pura kublong ri sujangnai mangmiya to satung suimaliya baksa chomjak abo suipai khe abo sunan tini an kam kabunga ekdom hangkai tabo ang ri rok suya koinai kam paigera na miya duita video sarok ri rekha hangkai miya ni bai tini ni hangkai kaisa video chwngon haima tongo haifano ang tawphon video pairi naisi hangkai sep seleo bongro kunhong khaina kwrwi bereina jaga bo kwrwi hangkai onko kok sajaknai borok bo kwrwi se nogo mani chongjak tongnani
Biya to wa te wa jak biya te barang suka sele suka kun jaga thanga kari biya biri broli ya suka sha bo ranya okay bokan chu ka thak shu bo mian ji kan jango si jakle ai pan buri jong ni sala rong ha jong ni jong kha tola de kisa koto ta bo foto punyar jakle biya mana je sabo je bai go sung ta foto punyar ge sa an che jong te okay foto bunan borong mu dong bo jiske pan thana je bin ba okay video pare suba sa ona tinin bagai mane gane oblog asal te bo thak sinai phugai nai jotono video nai bai ma tong jaba kya comment khai sabaji like rok di tai subscribe khai korok tongo subscribe khai di borok ta go bin dada ni gari kalai jong la yo angkhari sui pai kha ri sui nai ri ko suk sui de gara kha sui tei sarogri de kha amai tabang sago thangi lami ri sina sago pula thang phagira ka puri tilama pokha kata tei sarogri kada kalai hini nai phemani ba o system bo marja thangkai waisa khongkoi ma khayo waisa suda ma khayo okay oran light bo khaja ko kalar jang bagai ये वाला नहीं है मैं माने हुई माले या साजों बाgai tak sekonani angka tak sakawa lawai digina yang mie ko làm rong tin sa dong tung shu tôi giờ có lá trong con này không ạ Ini lama dia kena tahu.